La terre était silencieuse, dure, figée sous le souffle de la vieille saison. Les anciens disaient alors que Kailash, la vieille déesse de la fertilité et de la mort, la mère divine des tempêtes et des montagnes, sorcière divine de l'hiver. Elle marchait, courbée sur les montagnes, son manteau de pierre traînant derrière elle, gelant les rivières et endormant les graines. Mais au cœur de cet hiver, une flamme n'avait jamais cessé de brûler. Sous la terre, dans les ventres, dans les foyers éteints trop vite, quelque chose attendait. Cette chose portait un nom, Briride. On racontait que Briride n'était pas née dans le fracas, mais dans le silence. Elle naquit à l'aube, lorsque la nuit hésite encore à partir. Son premier cri fut une étincelle, son souffle un feu doux. Briride, déesse de la divination, protectrice des poètes, une déesse puissante, et sa proximité avec la nature faisait d'elle la maîtresse des animaux, mais aussi des forêts, des eaux et des montagnes. Elle était particulièrement présente autour des sources et des puits. À chaque Imbolc, Briride quittait l'autre monde. Elle marchait sur la terre froide, laissant derrière elle des traces invisibles, mais puissantes. Là où elle posait le pied, une brebis donnait son premier lait. Là où elle s'arrêtait, une femme sentait en elle un désir nouveau. Là où elle passait, les graines se souvenaient de leurs promesses. Les humains, eux, se préparaient. Ils nettoient leur foyer, non pour l'ordre, mais pour faire place. Ils laissaient une bougie allumée dans la nuit et un tissu blanc sur le seuil. Un espoir discret dans le cœur. Car Briride ne venait pas pour ceux qui étaient déjà forts, elle venait pour ceux qui commençaient à peine. Mais cette nuit-là, la Kailash se réveilla, sentant la lumière revenir, la vieille déesse sortit de sa caverne. Si le ciel était clair, elle ramassait du bois pour prolonger l'hiver. Si le ciel était sombre, elle s'endormait encore, laissant le printemps approcher. Cette année-là, le ciel hésita. La calèche marcha longtemps, puis s'arrêta. Elle sentit la chaleur, une chaleur qu'elle ne pouvait éteindre. Alors elle comprit. Le cycle continuait. Son règne, lui, touchait à sa fin. Elle déposa son bâton sur la terre, la neige commença à fondre, et Briride alluma le feu. Un feu qui ne brûle pas, mais qui réveille. Depuis ce jour, Imbolc n'est pas une victoire sur l'hiver, c'est un passage, un seuil, et puis un murmure dit « Ce qui est fragile est déjà vivant ».